kebocoran guys. Diisi dulu dengan angin pressure dengan tekanan tinggi. Di pressure dengan tekanan berapa Dan? Sesuka hati. Wah sesuka hati pian Dan. Terus 250 Dan. Isi piro petang atas oh? 250 wae jare komandan. Iki komandan nih penampakan nih. Gelap sekali ini. Dibongkar. Indikasi ada kebocoran tadi di pipe-nya. Nanti kita direndam sana ke air sana. Lalu di tuh komandan tuh. Patenin Dan. Boleh saya tutup ya. Kan iki. Caput dulu. Pressure pakai kompresor kulkas. Tuh, kita lihat tuh bocorannya. Nah, kok. Mau nih lulak-luluk. Bilah kabeh kok. Bilah kabeh nang kuat juga. Ujung orang itu. Jondi. Iya bisa itu. Iya. Mingsengnya oh. Hah? Mingsengnya tuh itu. Ini dhuwur ya. Pojoknya. Bilah kabeh. Ini dibuang. Anginnya dibuang guys. Kompresornya dibuang. Biar kayak Komandannya mah jangan dibuang. biar kayak kentut guys. Buang. Kentut tuh kayak kata komandan. Ilmu ini guys. Komandan ini. Tuh belakangnya spesial teknisi. Kan kaleng-kaleng. Jalannya cobain dulu. Oh kan dia mak. Ini nggak mana mah? Oh budak kan dia. Oh budak kan dia weh. Ini mulai budak tuh. Rambutnya rambut Miranda guys. Bawah aja. Lanjut di tempat lagi guys. Dia semakin terlihat kebocorannya. Begitu enggak? Mantap ini konten. Oh Jang, tong dege-dege Jang. Enggak boleh bisa. Tuh. Ngededuk. Ini korek ya Nak. Selanjutnya lakukan pengelasan naik. Penambelan guys. Penambahan guys. Ending yang sangat Sampai betul guys. jelas pakai menggunakan tembaga guys. Besi lasannya dari tembaga guys. Karena bahannya EPAP itu dari tembaga guys, bahan utamanya. Oh. Lihat muka-mukanya yang serius itu guys. Jadi menahan tawa ini guys. Tuh Pak Gunawan tuh samirnya pakai rambut Miranda guys. Temenan ojo keder Dan pewes waya rolasane keder. Guys, pengelasan guys. Oke. Ini cek kembali guys. Apakah ada
ada kebocoran. Aman kasih yang Cuci Ini dicuci guys.